This kind of easy fun, I feel like it's just hiding some fun. And when I say I'm done, everybody thinks I'm joking. I don't know where to go. I'll climb up to the top of this mess alone and just look around. What is real? You've got to stop the lie and figure it out. Does anybody know? Your heart will tell you what it's all about. Hey, does anybody care? And is it obvious? I'll climb up to the top. Laura, hemos llegado tú y yo juntos y mis hijas. Hoy formamos una familia. Y si estamos aquí es por una palabra, amor. Muchas veces pensamos que ya sabemos cuál es nuestro tren, nuestro viaje y nuestro destino. Pero un día el universo se siente caprichoso y nos cambia el tren, el viaje y el destino. Y es el mismo universo el que les vuelve a juntar una y mil veces. Unas veces de forma fortuita y otras de forma ya intencionada. Así pues, después de compartir horas y horas en el taller clandestino de La Falla, después de festivales, de cabalgatas y de ingeny y gracia, llegó la crida. Y esa noche de crida, mirándose a los ojos, vieron todo más claro. Y sin hablar, se dijeron: eres mi referencia, mi viaje, mi hogar. Sin duda tú eres mi norte. Corfollets, llegó el momento de vivir cada segundo como si del último se tratara, en este camino que ahora empezáis. Nosotros estaremos ahí siempre, pase lo que pase. Baby, don't lie, baby, don't lie. Tell me what you feel inside. Baby, don't lie, baby,
Does anybody know? Que no hay que dejar escapar que marche el tren, que hay que aprovechar cada segundo porque puede ser el último. This kind of easy fun, I feel like it's just hiding something. And when I say I'm done, everybody thinks I'm joking. I don't know where to go. I'll climb up to the top of this mess alone and just look around. What is real? Got to stop the lie and figure it out. Does anybody know? Your heart will tell you what it's all about. Hey, does anybody care? Is it obvious? Climb up to the top of this mess alone and just look around. And what is real? Billion years to make one diamond. Is love temporary? If you want the pearls, you've got to dive in. Oh, I've been wondering what is real. If it's so real, then is it obvious? What do we lie? What do we hide behind the new fantasy now? Oh, but tell me what is real. Dolça flor de tarongera, suau brisa de la mar, cançó de gesmir al vent, que siga con l'herba tendra, vora l'àvia del reguer, la rosada que acaricia la blanca flor del meler, i que el vostre amor perdure, cavaller damunt del temps, com perdura la muntanya la fragància del romer, avivant-lo tots els dies amb el foc del primer bes.